Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya untuk para juragan ataupun bos-bos muda ya. Apabila sedang mencari knalpot suara gahar, kita ada rekomendasi suos ngorok pemasangan tinggal di baut, harga tidak sampai 50.000 ya. Ini bisa untuk mobil bensin ataupun solar, semua jenis mobil bisa. Untuk suaranya akan saya spill seperti ini.